năng xôm nhận nhầm chỉ thật là bởi vẹn sẵn hay năng chỉ thật là đầm bấy sẽ đạp bật thố to tàu vẹn tì buồn và to tiệt bọn á nè xôm ạ nó mô tiện đi này... ក៏សាធុថាធោចឹងបន្តទៅខ្ញុំគណនាធម្មភាពនឹងបញ្យល់ពធោនៅក្នុងវគ្គថ្មីគឺសតិវគ្គជាវគ្គទី4ដែលមានសង្គ្រោះចូលនៅក្នុងបណ្ណសកៈផងសតិវគ្គហ្នឹងគឺមាន16សតិសោទី2ប៉ុនប៉ុននិយសោទី3មូលសោទី4ចរសោទី5សមណសោទី6យសសោទី7 បតសោតិ8អបសន្តិសោតិ9បដិសារៈនៃយសោទី10វត្តសោតបេដល់លេខ48ចាប់ពីទំព័រ448ចាប់ពីទំព័រ368រហូតដល់ទំព័រ368ប៉ុន្តែញាតិញោមអានបាន5ប្រសោតណាអានប្រសោត ទី 1 គឺសតិសោតរហូតដល់សោតទី 5 គឺសមណសោតអញ្ចឹងខ្ញុំណាត់អាត្មានឹងពន្យល់នៅក្នុងបសោតទី 1 សតិសោតបើដល់លេខ 48 ទំព័រ 348 ដែរក្នុងប្រសោតទី 1 នេះគឺព្រះអង្គសម្ដែងជាមួយភិក្ខុទាំងឡាយថាមនៈភិក្ខុទាំងឡាយការបើសតិនិងសម្បជញ្ញៈ มันมีนแท้ๆนังอัตตปะរបស់บุคคลวิบัติจะสติនិងสัมปัจฉิญญะឈ្មោះថាមានឧបនិស្ស័យសាប់សូនធម៌នេះក៏ធ្លាប់បានពន្យល់ពីប្រសូតមុនៗដែរហើយណាញាតិញោមណាយើងគ្រាន់តែស្ដាប់យើងអាចនឹកឃើញទេព្រោះប្រសូតមុនៗធ្លាប់បានសិក្សាមកដល់អញ្ចឹងសតិគឺមានន័យថាការរលឹករលឹកដឹងរលឹកបាន ឯកាងារណាដែលខ្លួនត្រូវធ្វើឬក៏មិនត្រូវធ្វើជាពិសេសគឺរលឹកក្នុងកុសលធម៌ដែលខ្លួនបានបំពេញហើយឬក៏ត្រូវបំពេញតទៀតឬមួយក៏រលឹកនៅក្នុងសតិប្បដ្ឋាន 4 ណាមួយចឹងទៅហ្នឹងហៅថាសតិសម្បជញ្ញៈគឺមានន័យថាទូបញ្ញាសម្បជញ្ញៈហ្នឹងគឺបណ្ដោះទូបញ្ញាណាបងណាសេចក្ដីដឹងខ្លួនប្រែថាសេចក្ដីដឹងខ្លួន តែក្នុងទីនេះគឺដឹងច្បាស់នៅការងារណាដែលគួរធ្វើនិងមិនគួរធ្វើការងារណាដែលមានប្រយោជន៍ឬក៏មិនមានប្រយោជន៍គឺទូសម្បជញ្ញៈបងអញ្ចឹងព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាការបើសតិនិងសម្បជញ្ញៈមិនមានហេតុរៈនិងអត្តបៈរបស់បុគ្គលនៃវិបត្តិចហេតុរៈអចសតិនិងសម្បជញ្ញៈឈ្មោះថាមានឧបនិស្ស័យសាប់សូន នឹងជាការពិតហើយញាតិញោមកាលណាបើមិនមានសតិសម្បជញ្ញៈហើយហេរៈនិងអត្តបៈក៏អត់មានដែរបងការខ្មាស់បាបការខ្លាចបាបក៏អត់មានដែរឃើញទេដូច្នេះមានន័យថាឧបនិស្ស័យត្រូវសាប់សូនណាឧបនិស្ស័យគឺការមានហេរៈនិងអត្តបៈហ្នឹងគឺត្រូវសាប់សូនហើយណាដឹងបុគ្គលដែលគ្មានសតិគ្មានសម្បជញ្ញៈហ្នឹងណាបងត្រូវសាប់សូនចហេរៈឧបៈ ណ៎ការខ្មាស់បាបនិងការខ្លាចបាបគឺមិនមានទេកាលណាបើមិនមានសតិមិនមានសម្បជញ្ញៈហើយបុគ្គលហ្នឹងគឺជាអ្នកដែលមិនខ្មាស់បាបនិងខ្លាចបាបទេណ៎ហ៊ានប្រព្រឹត្តធ្វើនៅអំពើបាបគ្រប់បែបយ៉ាងព្រោះតែមិនមានសតិសម្បជញ្ញៈដូច្នេះហេរៈឧបតបៈក៏ត្រូវសាប់សូន្យហើយព្រះអង្គត្រូវថាកាលបើហេរៈនិងឧបតបៈមិនមានអេនត្រីសង្វរៈរបស់បុគ្គលអ្នកវិបត្តិ ចហេរៈនិងអត្តបៈឈ្មោះថាមានឧបនិស្ស័យសាប់សូន្យឃើញណាញាតិញោម entry សង្វរៈគឺការសង្រួម entry ទាំង 6 ត្រូវសាប់សូន្យហើយកាលណាបើមិនមាននៅហេរៈនិងអត្តបៈទេការសង្រួម entry គឺសាប់សូន្យតែម្ដងអញ្ចឹងក្នុងប្រសូតខាងមុខទៀតយើងមានដែរនៅក្នុងអវិជ្ជាសូត្រហ្នឹងយើងរៀន ទៅមុខទៀតគឺមានញាតិញោមនៅក្នុងបេដកលេខ50ដែលអំពីអវិជ្ជាសូត្រហ្នឹងនិយាយពីអា
thôi chỉ là hà đặc này còn tay không thì nít dừng sẽ đáp tới dừng ai vô bán hơi thôi mà đá bộ cua đây mình miên hai đại ô tập bạ mình miên ca mà bạp lại bắp đối chứ nên mình miên ca sổ rộp bằng tỷ ca sổ rộp này nè ca sổ rộp chạy con tỷ nâng thuộc bàn tình dồn hơi kia tha sổ rộp cứ mình cam vô nền mết nâng ảnh lúc cho nhẹ đồ bảo rộp ca mơ khơi rộp cứ khơi thôi mà đá mình men bật phần này tê khơi thoa mặt đà phần tê mình can vô để mình ăn lúc trên chuyện này là bỏ rụp nó tê mình cứ thả ô rụp nó lo được có mình lo rụp trông tê bỏ rụp lo mình lo ấy nữa cứ mình can vô chia bảo màn tê khơi hãy có thêm được chỉ ca khơi anh cầm mắt thêm được chỉ ca khơi bản năng tê năng đây chứ nè sau sạch đây thằng khẹp máu thả ca na ba mình miên nó sạch đây không mà ba mình miên nó sạch đây lại ba hơi ca sù rụp anh trí cứ mình miên tầm đó cho mình lo sống đây thả ca na bờ hai đại ở tập bạn mình miến entry sang vào ra ca sổ rôm entry được bao bộ cua đây bị bắt chạy hai đại tập bạn không có tham nên là bạn để sai sập sồn hai cứ không miên tê bỏ ấy và ta tiếp ông ta thả ca bờ entry sang vào ra mình miến sell được bao bộ cua nên bị bắt chạy entry sang vào ra nốt không có tham nên là bạn để sai sập sồn chiếc ca bên đấy nhận nhầm ba mình sổ rôm entry phòng oi oi bên sờ mạnh bạn rồi oi bên sờ tê nè ngay vì bắt chả xe tiết cái này tam phao tiền để chia cho mòn đạt cài chật nó mình sống rúm để chân oi xe cả lời mạch bàn rồi xe cả đặt bàn này bỏ nè pro tè mình sống rúm entry nè chia với xe cứ entry dựa sang và đặt xe tầm đó cứ ăn miên thế nè ăn miên thế hay là sự khác biệt xanh xanh có căn bản đấy nhận nhau và mình sống rùm hay cứ ai thua ai cất ca cũng lập thua ai cất ca đôi con ai chả đam chẳng tay vào đánh ca nào bờ ca sống rùm anh tri mình miền hay sẽ có vị mặt sẽ có sạp sầu ai ta tiền ca bờ sẽ mình miền samma samathi ở bao bậc cua nẹt vị mặt cha sẽ một tham ở bạn sai sạp sầu chỉ ca biết hay nhận nhau samasamathika đồng quan chất trở cận miễn pro miễn sở chia bộ tọt hàn miễn sở chia bạc bộ miễn sở chia bạc đó cả ọc rộng chất thuở chất ngọc thuở chất năng anh nè bàn này bàn thẩm rạch này chia này ấy nắng cứ miễn sở chia bạc chia bộ tọt hàn anh chẳng bỏ ăn miễn sở tờ hơi nó oi samasamathika lờ bàn nhà mạch tầy anh chẳng cứ bộ quân này bị bạc chạm sẽ là hơi samasamathi mình ai cả là bàn tay vào cứ ta trâu sạp sồn hay bạn này sai này cái chúng ta chiến cứ trâu sạp sồn ca ba samasamathi mình miên tê diệt tha phu tay nhân là tiệt sơn nã độc bao bộc quân để bị bắt chạ samasamathi có ở miền này chúng ta tham là bạn này sai sạp sồn biệt tha diệt tha phu tay nhân là tiệt sơn nã bàn đau pành bàn đau bị pành nhá trong tiếng này ông thố cứ pành nhá hay bản nhà trong tiếng này cứ sầm nào vô bản nhà để chỉ tu vipassana bản nhà vipassana bản nhà để tuần sau vipassana bản nhà mình tuần mới cầm lang mầm muôn cột cuộn thế cứ vipassana bản nhà để tuần sau anh chứng cái nào bởi bởi chất ắt ngọc hơi vipassana tuần sau cứ trau sạp sôi mình ai cần làm bài này bảo chứng bộ quân đây miền miền nơi samasamathi nữa cứ thà diệt tha phu tăng như là tiền sanh nạn này tu bị phàm sanh bảy nhà để tuần sau ấy nó cứ mình ai cả lâu bàn để trao sạp sồn đẹp không nè ai vừa ta tiết vào âm ta thà ca và diệt tha phu tăng như là tiền sanh nạn mình biến nếp biệt tiên về địa kia độc bao bộ cô nè bị bắt cha diệt tha phu tăng như là tiền sanh nạn có một tham như là bàn để sai sạp sồn nếp biệt tiên về địa kia cứ sầm đa vô bảy nhà mình cầm lang nè sầm đa vô bảy nhà mình cầm lang đây và predator đầm bay prasicha địa kia đầm bay nơi nai cha địa kia nè nơi nai cha địa kia cứ sầm đa vô bảy nhà mình cầm lang nè sầm đa vô bảy nhà để miếng cấm cầm lang chẳng cana bờ vipassana bảy nhà sau ấy mình miền hơi oi vipassana bảy nhà mình cầm lang miền nhà mạch bàn thôi cứ ở bàn đấy bờ chẳng cana bờ yatha phu tài nhân là tiên sanh sạp sồn hơi vì nếp biệt tiêu về địa kia cứ tu bảy nhà để mình cầm lắng vipassana để mình cầm lắng có trâu sạp sồn này hãy cái nào bờ vipassana bảy nhà này nếp biệt tiêu về địa kia này sạp sồn hơi vị một tệ như là tiết sơn này cái này ca để đăng cho ba khơi cho ba đầu ca với phát có ăn miệng này là ăn miệng tiền nhận nhóm ca ruồi
vì một tích cực ca ruột miền nơi đã tiên kẹo vì một ca ruột đây cả nạ đó hốt bao xong một chết tiệm một ca ruột đây đại chiến xong một chết cứ bàn đào miệng buồn đó nè nè chẳng tiết sản cực ca khởi khởi chứ bác đang chứ bác đầu ca ruột có miền này pro ấy pro miền bánh nhà miền bị phát sản phẩm miền ca chùm ra được phát sản phẩm năng miền nơi bánh nhà trong ca chùm ra được phát sản đó khăn khá phẩm năng oi ca rồi phật nó giờ mạch bàn giờ mạch cơ bàn để phật ai cơ bàn để đang chẳng nát còn đấy ai ca na ba vì một tự nhiên là tiền sản nặng mình miền tê nè nè cứ trâu chọc ấy nè ca na ba nếp tiêu về kẹp mình miến vì một tự nhiên tiền sản có mình miến nè đang hà tham là bàn sai sập sâu hơn hai đang bọn trong tầm đầy thô đại chia bị chạy to khnề, cái nào mà thô đại chia bị chạy khả năng mình biến hơi nè, cứ sập tệ năng hệ sập tệ năng sao phải chỉ nhận mình biến hơi, cứ thô đầu tây chấp bị hệ đại ở tập bạn tao đỏ hốt đầu ca ban tập đại chiên ban tập đại miệng phò nó cứ ăn miệng đẹp không, miệng sập tệ sao phải chỉ nhận này chỉ khả năng đam không, nè đội nhận nhom chia nhom chấm ran thô đầu ngày chẳng chúng ta ăn sáng mặt thay đứng với phát sản át trong miền sử tế xong phải chỉ nhận là anh chị thông mặt thiền đó cái này thay đồng ca cầm mặt đằng hãy bỏ miền sử tế ca đồ lực đang ở miền sáng phải chỉ nhận phải nhà để vô đông trâm trao tế là thôn nào có mãi cả lần bản này anh ấy cứ nó không sử tế sổ năng lộn đài hồ hai mọi chân có ai bán lộp điệp thiệp nè nè đầm chờ để mình miền mấy nâng sạch hai cơ mò chờ nó có đấy mình đào nó ca chênh mình đào nó ca bình lệnh bàn tê xong bỏ xài cái đấy khlem cái đấy có mình đào nó ca bình lệnh miết ốc bỏ mai giang nè nè ca bơ sạch tệ nâng xăm bạ chỉ nhẹ mình miến hay rẽ nâng ô tập bạ có mình miền ca nà bỏ hay rẽ ô tập bạ mình miền hai em tri sang vô rạ ca xong rồi em tri có mình miền cái nào bờ entry sang vật ca phong rom entry mình miền hai cell có mình ai cất miền ban cái nào bờ cell mình miền hai samma samathi có mình ai cất ban samma samathi mình miền hai yết tha phu tận nhân tiền sanh pay nhà vipassana tuân soi có mình miền cái nào bờ pay nhà tuân soi mình miền hai nếp bịch tiêu về địa kẹ pay nhà đào khang khla không vipassana có mình miền tai cái nào bờ nếp bịch tiêu về địa kẹ mình miền hai vị mút tận nhân tiền sanh có mình miền tai đang cứ nông sạch cái đấy năng, nông sạch cái đấy năng có cái đầu mèo phía của ông trung đây thôi chia bị chia được cái này này hồ hai màu nhận nhau giờ sẽ đạp tới của chia đất là đó là của chia đất là có hai bán ông đây vẫn to tiền thì giờ bị thua để miền hay chia bị chia được cái này càng là o vinh ông trang tham bên này bị khóc chẳng lại ca ba sạch tệ năng sam phải chỉ nhẹ miến hai đại ô tập bác nó bao bọc cô nè bỏ để bỏ đòi sạch tệ sang phải chỉnh nhẹ cho tham miên nó phải bỏ để bỏ lại chẳng bên đây tha ca na bỏ miên sạch tệ ca đồ lực đăng đồ lực đăng kho đăng trai đăng lõ đăng cọ đăng cái ca để luôn trâu phơ mình trâu phơ lại sang phải chỉnh nhẹ tu bằng nhà giọt đăng thật thô na miên tô thô na mình miên tô thô na cua chìm ra thô na cua lấy bóng lại đằng đắp bên na để miên nơi sạch tệ sang phải chỉnh nhẹ hơi cứ trâm miên hay đại ở tập bạ hơi trâm miên ca khmạc ba phơm ba trâm miên ca khai ba miên hiền bộ bệt phơ nằm phơ ba tam lao cai về trà chặt cái đấy trâm miên là sạch tay sam bạch chỉ nhẹ là ấy chia chia bạch chảy là chia hà nó mới cần nó hay đại ở tập bạ đang còn chấm trâm miên bạn say bò để bố hơi ca để khmạc ba khai ba trâm miên bò để bố là ấy bộ cua để miên đâu hay đại ở tập bạ khmạc ba khai ba hơi cứ chia và bạn ấy sai nó mới miền đâu entry sang vật bỏ để bỏ hai bỏ nè thôi ở cái cả số room entry hai rồi để khám bạc lại bạc tớ miền cả số room entry đại sao để khám bạc lại bạc năng ấy tớ số room bàn ba mình khám mình khai số room mình cả chẳng tớ số room entry hai cả khơi như lúc có cầm nắp đăng trên được cả khơi mình can vô nằm bên nào nó chơi như này nó bao rộp đang tê cả lưng sầm lên cả đôi thôm lần đang ro đang pho tập kẹt nó cứ thom mềm cả đôi mình can vô nằm bên nào nó chơi như này nó bao thom mềm đang tê rồi chứ này giờ hè thôi ao cái lại à có sao càng không mình lại cả lần bà này
nè rìa kia tô xạ mò hạ cái lấy đó mình ảnh hồ tập bàn bố tài ca xung rung entry bàn lò nó anh có nâng nâng phê đây xung rung entry bàn lò hai nè sẽ có bỏ lý sọt đấy nhận nhóm nè xe lô bỏ bỏ qua để mình entry xung rung lò có mình bạn sai bỏ đi bộ cứ mình xe này anh lò bỏ lý sọt đó nâng tầng khẹp mà phê để mình xe lò hai xa mà xa mà thích của cả làng miền xe lò hai thôi chết tự chịa bên này để chết tự chịa hai chết là anh có ngọc chất ngọc đằng hai để tha chấm ran chiên chấm ran samathi ban đồng lại chiên ban vậy ấy nữa cứ miền này sama samathi pin bỏ để bố pro té miền xe lò ấy to một tiền nè p để miền xe lò hai thưa ấy diệt tha phu à p để miền samathi cả lần hai thưa chất ngọc hai chia hai thưa ấy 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 nhận nhóm cứ diệt tha phu tăng nhân thật sự nè rồi bỏ một cô để miền sa mạc mà thích có bệnh bỏ được bộ đại cứ ca chấm ra để pasana sanh tôn cháy nè tôn soi nè tu bảy nhà để tam cũng mặt đăng rup và thô mình tiên chỉ tu chia là ta nên mà thô mình tiên chỉ tu chia là ta ấy cứ tam khơi bản đa hào thá vì pa sanh tôn soi yết tha phu tăng nhân tia sanh nàng pe na để miền yết tha phu tăng nhân tia sanh nàng nè tu vì pa sanh tôn soi cờ lên hơi nếp bật tia và địa kia là bao bộ cô để miền nơi vì pasana tôn sói có bao để vô là bạn này cứ tua bành nhà khang khà vì pasana đảo khang khà trong ca cầm nót đăng chữ ba nơi rùa và thôn nên mà thôn mình tiên chỉ tua chỉ chia nát chỉ mình tiên chỉ tục chia nát tám cứ đăng chữ ba khởi chữ ba đòi bành nhà đang tại một đòn đang nếp bật tia và địa kia ca người nái co rồi mới cất miền này chấn đâu pe để nếp bật tia và địa kia cất miền hai chia hai chia bị chay nó mà cơ nó vị mốt tệ nhiên là tiết sẩm nặng cứ ca rồi phật nè nè ca rồi phật bài bài bảnh nhá nè nè rồi phật bài bảnh nhá chia tạ tiên kia bị mốt cái đây chia vị cam bài đạo bị mốt cái đây chia sáu mươi chết tiêu bị mốt cái đây cứ thà rồi hồ đạo bán mẹ buồn nè nà môi miền sập ta bắt mẹ chuyện đám nâng hào thá sáu mươi chết tiêu bị mốt chẳng như là tiết sẵn cực đăng khơi cho ba thạc luôn ấy ban đôi phát cha ẩm phí kỳ lẽ đôi phát cha ẩm phí ba bà tổ xóa đàn nông oi bộ phết phương phương ở cõi đó nó cứ lên miền từ đời hốt ở ban tầm đách ả rạ hát tầm mẹ chia mẹ chồng cầu nâng ả rạ hát tầm phò chia phò chồng cầu chồng tự nâng ca ban tầm đách mẹ buôn phò buôn để tiền muối nó bỏ ấy bỏ miền nâu nếp bật tiêu và đẹp kia nhận nhóm miền nâu bị ba sẵn để mẹ cầm làng nó ảnh rồi năng thô chia bạch chạy đó cái này là hồ hè mau nó không có số tìm mùi cứ sạch tệ sổ năng có ai bàn bọn ông trông tổng đánh bệnh thiệp mau thà mình đem bị khâu tương lai đâm chơi để bỏ để bộ đòi mệt năng sạc hái cơ mò chờ nó có đo nâu ca bình lệnh xong bỏ cái đây xài cái đây khlem cái đây rồi bỏ chờ nó có đo nâu ca bình lệnh miễn ốc bỏ mai giang nam mình ca bờ sạch tệ năng xăm bạch nhẹ miễn hệ rẽ năng ô tập bạc có đồng bệnh đó pro bỏ được bộ cả nào bởi hệ đạo tập bạc bệnh bỏ được bộ hai entry sang ra có miền bệnh bỏ được bộ đây này cả nào bởi entry sang ra miền hai sell có miền cả nào bởi sell miền hai sự mặt thị có miền cả nào bởi sell sự mặt thị miền hai thôi ở ban nơi dịch tha phu tự nhiên là tiền sản nát ấy là thôi ở ban nơi nếp bật tiền về kia thôi ở ban nơi vị một tệ nhiên là tiền sản nát cứ thôi nói anh chia phải chạy tọc người dân nhà anh còn rằng nhằm bậc cả na pháp hiệp bình dương là khôn ông sốt tìm mối cứ sạch tệ sốt là khôn ông sạch tệ vẹt chỉ vẹt tìm buôn là mình sẵn cố cho là khôn ông bàn sạch cả chẳng bàn môi bà sốt năng là khôn ông vẹt thông bài năng có nơi buôn bà sốt tiết chăm bình dương to là khôn ông ngày xe có bà năng vô ảnh mộng hay xong bị chọc bà năng sạch tệ sốt bây giờ lấy xe tập bùng bấy tầm bộ bay rồi xe tập trung bay đào tập phố bay rồi xe đào tập phố bay rồi hà và bản năng còn nhận nhóm một snap small ấy pi ấy ai sẽ số ba đó nhận nhóm đó nhận nhóm mà phần giờ bản năng còn xong bật kênh bàn đào bật thề ra bật thề ra cột bóng chuẩn bóng nhận nhóm cột bóng sạc cột kia chia thành à nó bỏ tiền đi sao
chân đo mòn chọp ai còn bật cả lại hay bỏ kiện bọn chuẩn bọn kiện po chuẩn po crop on crop kia po retray su sợi